Oyentes, a continuacion nos entrevista di dia pa awe aki na 100.9. Awe nos ta conversando cu Elmar. Nos ta conversando cu e PR and Communication Officer di Elmar, Audrey Cruz. Audrey, bon dia. Bon dia, Aldrich. Welcome. Y tambe nos tin manager di relacion cu clientenan, Customer Relation Manager, Rachel Kraivanger. Rachel, bon dia. Bon dia, Aldrich. Bon dia, radio oyente. Rachel no ta pa canta cu nos awe, pero ta conversa cu nos awe. By the way, bon siman, tur cos bon. Y nos ta comprende cu Elmar tin un evento nobo pa asina fortalece, nos ta comprende e relacion y duna informacion na barionan aki na Aruba, e prome ta contacto cu bario na Noord. Ken por cuminsa, Audrey? Correcto. Elmar ta introduci Contacto cu Bario, cu ta un serie di actividadnan rond di Aruba y manera cu Alder a menciona e prome ta na Noord mañan, dia shete di september, unda cu nos ta bay duna informacion, contesta pregunta y tambe scucha feedback di e clientenan den e area. Ok. Ariba ki topiconan e comunidad por spera Elmar bin duna informacion? Sigur, cada Contacto cu Bario tin diferente topico. Pa cu Noord e topiconan ta inspeccion di energia solar, Alabes komprondé bo kobransa i lo tin un enkuesta. I dikon inspekshon di energia solar esaki ta hopi popular den e bario di Nort òf distrikto di Nort. Pa es motibu e lo ta un di e topikonan pa e anochi aki. Mi ta komprondé ku lo duna informashon tambe tokante di e plan di mantenshon. Ken por informá mas riba esaki, Audrey mes? Sigur. Na mart e aña aki Elmar a lansa su plan aselerá di mantenshon. Continuamente bo ta mira riba Facebook cu nos ta anuncia uitschakelberichten, cu ta anuncio cu lo interumpi coriente pa trabao di mantencion. Esaki ta hopi activo y e dia aki nos ta bay duna un update di e plan unda cu nos ta awor akinan. Manera bo por mira nos a cuminsa bay un tiki mas abao, nos a cuminsa na San Nicolas, awor nos ta un tiki mas den Curacabay, ke men tin updates pa cu esaki. Ok. Y na Noord mes tambe eynan tin desaroyo tumando lugar cu ta parti di e plan di mantencion? Sigur, Elmar a cambia su strategia. Dus inicialmente e tabata un inspeccion y trabou di mantencion hunto. Awor e strategia nobo ta inspeccion tur rond di Aruba y ta atende cu mantencion unda ta mas rekeri. Sí, nos a cuminsa di San Nicolas y nos ta bin abou, pero durante e trabou di inspeccionnan si ta ripara cu tin areanan hopi critico, Ta cambia y ahusta. E plan ta hopi flexibel awor aki nan. Awor tabata tin un periodo cu tabata tin fayonan grandi di coriente un tras di otro a informa cu e compania instancia NPR ta bay asisti Elmar den diferente manera pa por mitiga e situacion. Con a bay cu e parti aki? Esey ta corecto, Aldrich. Manera bo a menciona, nos a cuminsa cu e plan acelera na mart, pero despues di diferente problema durante mei, nos a cuminsa tambe traha cu e consultancy bureau NPR, locual nan ta yudando cu nes ta cu no cu nos ta e optimalisacion di e plan di mantencion. Keme e plan di mantencion di Elmar tin short term, mid term y long term. Anto e compania aki como profesional den e parti di project management gericht riba aspectonan tecnico, ta yudando nos pa mehorá e plan, pa asina nos por mas lihé atendé ku lugánan mas krítiko, manera ku bo a menshoná. Ya. Awor, pa loke ta trata e klientenan den e tempunan aki, klientenan nos a ripará resientemente tambe tabata tin diferente reto pa komprondé smart meters, kon nan ta funshoná. Elmar a atendé ku esaki ora a bin ku kambio? Kiko entre otro ta e retonan ku lo bai atendé pa loke ta komprondé bo resibo i kobransa? Pues a Aldrich pa hopi aña kaba desde ku Elmar bastante aña pasá a bai over na un manera di resibo diferente. Nos a bai ku un sistema merikano. Anto e sistema merikano meskos si bo tin un credit card na banko e ta un statement based recibo, laga mi yam'é asina. Dus esaki a trese masha hopi confusion for di inicio caba di esaki y Elmar mes a haci varios intento caba pa cambia y adapta e recibo mas cu por pa e cliente por comprende esaki. Keto bay ainda tin bastante hende cu no ta comprende, dus nos contact center regularmente ta haya yamadanan pa cu esaki, mirando tambe cu Nos ta tuma e meter kada luna, dus un biaha pa luna. Pero Elmar ta duna bo e chèns pa paga bo resibo 45 dia. Anto esei ta hasi ku pa ora bo siguiente resibo sali, ainda bo no a paga e promé resibo òf e resibo anterior, anto riba bo statement riba e resibo ta sali dos suma. Dus e dos sumanan aki ta konfundí e personanan, pasobra e suma abou ta tel op e dos sumanan, dus di e luna anterior i e luna bo dilanti. Anto esaki mi ta kere ta trese hopi konfushon, ta e mayoria preguntanan ta bin over di esaki. I nos ta spera ku e anochi aki, esta mañan anochi, nos por duna mas persona ku ta interesá mas splikashon over di esaki. Splikashon visual tambe, bo ta bai usa visuals tambe pa pa e anochi aki? Sí, sigur ku sí. Ok. Tin un punto aki ku a drenta di biaha. Aldrich, bon dia. Danki pa e spasio. Seka nos e keuring di pone panel solar a dura shete pa nuebe luna. Elmar ta bai splika tokante asunto di keuring durante di e anochi aki pa hende komprende esaki i dikon e ta tarda asina hopi. Sí, sigur. Elmar ta bai splika e anochi aki e proseso korekto pa hasi keuring. Ku e proseso korekto bo ta kumsa ku e promé paso ku ta hasi un petishon na Elmar pa un preliminary approval. Anto ku e approval aki bo sa ku den bo área Bo por wòrdu, bo energia solar por wòrdu konektá na e grid di Elmar. Nos ta ègt boga pa hasi e petishon pa preliminary approval promé ku kumpra òf instalá òf invester den un solar panel, pa asina ku e no bai nèt omgekeerd, no, ku bo ta instalá esaki i despues ta kana un proseso di si e área por wòrdu konektá na e grid, e energia solar aserka, ku sierto áreanan ya ta saturá ku diferente providers di energy no, ku ya e kantidat di energia solar ku tin den e área ta meet e demand di e área kaba. Dus pa e ora e tin un parsela aserka ku ta haya energia solar, lo mester oumentá e kapasidat di e transformer na e palo di lus. Ya. Ta bai tin chèns ku hende por Papia ku hen personalnan di Elmar riba e tema solar uno ku uno, one on one, ban pone, hasi pregunta direkto despues ku boso hasi presentashon. Pasobra mi ta imaginá mi tin hende ku ta bisa, mi ke papia ku hende di Elmar mes, mi ke mi ke papia kuné, mi ke hasi e pregunta direkto, esei ta posibel? Sí, sigur. Esaki ta hopi importante tambe pa asina nan por haya informashon korekto riba esaki i nan por haya pregunta òf Updates riba nan peticion di energia solar. Sigur y vooral p'esey nos a hacié na districto di Noord cu tin hopi peticion pa conecta nan produccion di energia solar na e grid di Elmar. Dus mi ta sigur cu ta bay tin hopi hende interesa den esaki cu lo bin anochi aki. Awor MFA Noord tin capacidad basta grandi pero con bo sta core e programa durante e anochi aki? Sí, dus e programa manera ku Alderk a menshoná e ta den tres diferente tópiko, no? Ku ta e komprondé bo kobransa, e inspekshon di energia solar i un update di e plan aselerá di mantenshon ademas ku tin enkuesta, no? Dus ora bo drenta e ora bo ta wòrdu partí den tres grupo i asina bo ta sigui bai om en om den diferente tópiko, sowiso ku bo ta interesá den dje i nan lo ripití. Dus no keda un seshon informativo, pero nan lo keda ripití. Mi ta den un sala, despues un rato mi por bai den otro sala pa sinta i skucha e parti solar òf partisipá na enkuesta, duna mi opinion òf partisipá den e diferente seshonnan ku tin. Asina mester ta, pa asina mas hende posibel por haya tur e informashon ku nos ta bai duna e anochi aki. Ok, mi a wak un otro pregunta ku a drenta, ban wak si ta e mesun tópiko. Si Aldrich bon dia, bendishoná pa e habitant. Bendishoná pa bo bishitantenan i na bo ah i na bo persona. Ah, e ta manda un saludo pa boso. Ah, danki, igual. Mi pregunta pa Elmar, kon a para ku e problema ku koriente den barionan kaminda ku tin hopi kas ku dor di demasiado panel solar ta kousa ku kasnan ku no tin panel e voltahe ta yega demasiado halto na e parselanan aki kousando dañonan na e bord di airconan. Elmar sa di e problema aki? P'esei mi a menshoná awor ku Aldrich ku dikon nos ta boga pa e aprobashon preliminar promé ku instalá solar panel. No, den sierto áreanan ya tin diferente providers di energia solar, ke men e e produkshon ta mas haltu ke demanda. Anto esaki por tin e por fluktua e voltahe tin un efekto riba no solamente e kas ku tin energia solar, pero e bisiñanan tambe. Dus pa ku esaki por Tin trabou ku por wòrdu hasí ku ta un oumento riba e mas trafo, pero nos ke boga atrobe pa e preliminary approval i e no ta solamente ku nos ta tarda, pero e ta pa protehá e kalidat di e grid di bo, pero di bo bisiña tambe. Ke men un kas ku ta bai pone panel solar tin hopi otro kos ta pasando pareu tambe ku mester tene kuenta kuné ku hopi biaha hende no ta a la altura. Sí, korekto, no? Na momento ku bo instalá solar panel bo ta bira un producer di energy, no? Hopi energia ta pasa dentro di bo kas i si esakinan no wòrdu inspekshoná korektamente e tin efekto no solamente pa bo kas pero pa bo bisiñanan tambe. Dus p'esei e p'esei e proseso di inspekshon ta importante i ku nos ta serio ku esaki. pa ku efekto riba e grid. Ok. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek ku ultimo minuutnan di entrevista di dia ku Elmar na kaminda pa Kontakto ku Bario. Djamars anochi, shetor, bario di Noord, un bario grandi, stemdistrict mas grandi di Aruba, na turno pa Elmar. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Elmar ta lansa Contacto cu Bario, conectando mas directo cu comunidad. Nos ta invita e pueblo di Noord pa e prome Contacto cu Bario, djamars, 17 di september na MFA Noord di 7 or pa 9 or di anochi. Gerencia y expertonan di Elmar lo tey pa brinda informacion di e Plan Nacional di Mantencion y e programa di upgrade di e grid y desaroyo den bario di Noord. Lo tin un sesion special pa compronde bo cobransa mihor y lo brinda informacion tocante e capacidad, requisitonan y keuring pa cu instalacion di panelnan solar. Reserva e fecha di 17 di september pa e prome Contacto cu Bario. Elmar, conectando cu comunidad di Noord. E sabor di Italia yega na Subway. Bisa benvenuto na de Italianos. Subway seri su tres subsnan di mas nobo, crafted ke toke italiano. Purba e hot shot italiano, p'e amante di picante. E ultimate BMT cu mas sabor cu nunca, yená cu un mix di ham, pepperoni cu salami. Of bai all out ke creamy chicken bacon alfredo. Nos Subway series Italianos nobo, chef crafted greatness den cada mordí. Level up bo game, unicamente na Subway. Bo auto y bo seguridad ta importante pa bo. Scoge un seguro y cobertura cu di berdad ta funciona. Cu Garin Group su MotorGuard bo por subi caya sin preocupacion y sa cu nos ta bay e extra mile pa alivia bo carga financiero den caso di un accidente desafortuna. Bo por upgrade tambe cu nos cobertura pa automobilista cu no tin seguro. Bishita portal.mygaringroup.com of bo broker y cuminsa mesora. Guardian Group Fatum, pa bo nos ta bay e extra mile. Guardian Group lo bay e extra mile. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5% di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne y e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermercadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center y den cafés. Pa mas informacion bishita e website matisdrinks.com. Continuando cu e entrevista di dia pa awe, un otro pregunta di oyente, nos ta na caminda pa mañan e evento Contacto cu Bario, Bario di Noord ta e prome bario cu lo tin actividad di Contacto cu Bario cu Elmar. Un cliente ta puntra aki, Aldrich bon dia, dus un cliente no por pone solar panel si Elmar no dicidi pa aumenta e grid, mi por compronde esey? Tur caso ta diferente, tur caso ta individual, pero den situacionnan cu tin diferente of suficiente providers di energy cu ta surpasa e e demanda den e area, nos tin cu haci ahustacion riba e grid. Mas aun mi kier a invita e persona aki y sigur tur hende cu tin pregunta relata na esaki pa asisti mañan na MFA Noord di shete ora di anochi pa asina nos por duna nan un contesta specifico riba e caso individual pasobra ta echt depende di e area. Otro pregunta, Energia di solo ta gratis. Kiko ta e motibu ku mi no mag di usa mi zonpanel su produkshon 100% sin ku mester sluit aan riba e ret di Elmar? E inspekshon di energia solar ta si e intenshon ta pa konektá na e ret di Elmar, no? Si e intenshon no ta pa konektá esaki na e ret di Elmar, e ora ta un otro kaso. Mi ta kere na e banda aki DTI por duna mas informashon. Pero si ta desea di konektá e e solar panel system na e ret di Elmar, E ora tin e e proceso di inspeccion pa asina garantisa un bon calidad di suministro di coriente. No, Elmar ta suministra coriente den un rango di voltahe pa asina tur e aparatonan por funciona corectamente. Ya, ke men un hende riba su mes dicidi di pone panel solar esei no tin problema. Tanten cu bo no ta riba e grid di Elmar bo por pone riba bo mes esei bo tin problema cu niun hende. Cu Elmar no, pero miho busca informacion pa cu esaki na DTI. Na DTI, ok. Wel, Audrey y tambe Rachel, algo mas prome cu nos cera? No, no ta keda mi nada mas pa gradici bo pa tabatin nos den bo programa y cu sigur nos ta conta cu no solamente e bario di Noord mañan anochi, pero di cualke bario cu bo ta y bo ta desea di pasa un rato entre shete or di shete pa nuebe nos lo ta na MFA Noord. Unda ku bo lo bai topa e ekspertonan ku lo por duna bo sigur riba e tópiko manera mi ta wak ku ta e hot item, e e solar panelsnan, hopi mas informashon. Danki i pasa un felis dia. Audrey? Sí, danki Aldrich i sigur nos ta spera abo tambe mañan na e promé Kontakto ku Bario na Nort. Masha bon, nos lo ta ei. Shete ora ta kuminsá na Nort Kontakto ku Bario, e promé aktividat di Elmar den barionan di Aruba.